is poetry. Move your body for me. Тағыда қайырлы кеш, құрметті қонақтар, қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Мінекі бүгінгі біздің Валиханның, Адинаның үйлену тойына қош келдіңіздер, шапалат қайда! Спасибо. Ты в наших сердцах уже не забываемый. Я буду помирать, но я... Спасибо большое. Спасибо. Я всегда буду знать, что у нас Жан всегда был на наших самых радостных событиях.